ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ သဗ္ဗဇေယျမင်္ဂလာ အာယုကံ ဂါရတော်မြတ်ကြီး ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ စီးပွားရေးအတွက် အလွန်ပင်ကောင်းတတ်သော အောင်မြင်စေသော ဂါရတော် ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ ဗုဒ္ဓါနံ ဇီဝိတံ ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ နိမိတ်ဆိုးများ အတိတ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေသော ဂါရတော်မြတ်ကြီး ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ သဗ္ဗဇေယျမင်္ဂလာ အာယုကံ ဂါရတော်မြတ်ကြီး ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိနဿန္တု။ စီးပွားရေးအတွက် အလွန်ပင်ကောင်းတတ်သော အောင်မြင်စေသော ဂါရတော် ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ ဗုဒ္ဓါနံ ဇီဝိတံ ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ ဗုဒ္ဓါနံ အဘိဟဋ္ဌာနံ စတုဏ္ဏံ ပစ္စယာနံ န သက္ကာ ကင်္နာစိ အန္တရာရောဂတုံ ဝန္တာမဟန္တာ ဧဝံမေ ဟောတု။ နိမိတ်ဆိုးများ အတိတ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေသော ဂါရတော်မြတ်ကြီး ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ ဓမ္မာနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ယန္တော နိမိတ္တ ဝမင်္ဂလေ သ ယော ဇာမဏ ပော တဂုဏဿ သတ္တော ပါပကော ဒုသုပီတံ ကတံ သံဃာနုဘာဝေန ဝိနဿမေတု။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ သဗ္ဗဇေယျမင်္ဂလာ အာယုကံ ဂါရတော်မြတ်ကြီး ဇေယျနိဒ္ဓတု မေ အာယု လာဘံ လဘတ သဗ္ဗဒါ ဇေယော ဘဝန္တု သတ္တမေ ဒေါဂ ရောဂါ ဝိန Ziyaṃ dadantu me āyulābhaṃ labhantatthabalaṃ. Ziyo bhavatu sadā me sokarogavinassanaṃ. Ziyaṃ dadantu me āyulābhaṃ labhantatthabalaṃ. Ziyo bhavatu sadā me sokarogavinassanaṃ. စီးပွားရေးအတွက် အလွန်ပဲကောင်းလာသော အောင်မြင်စေသော ဂါထာတော်။ Buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catuddaṃ paccayānaṃ na sakkaccaṃ antarārogato vaṇṇaṃ mahantaṃ evaṃ me hotu. Buddhānaṃ jīvitaṃ buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catuddaṃ paccayānaṃ na sakkaccaṃ antarārogato vaṇṇaṃ mahantaṃ evaṃ me hotu. Buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catuddaṃ paccayānaṃ na sakkaccaṃ antarārogato vaṇṇaṃ mahantaṃ evaṃ me hotu. နိမိတ်ဆိုးများ အတိတ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Ye nissevā anurussanto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa saraṇaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi sattā vā thāvarā vā anavasesā thīnā vā ye va mahantā. Majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Sabbāsīvisassa dīnaṃ dibbamantaṃ kataṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissaraṃ. Anāgetamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyappatehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ tathāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapaṇi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhatuṭṭhaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Pūjitaṃ bodhisamāre nibbattaṃ morarodiyaññatā saṃvihitānakaṃ mahāsatthavanissaraṃ. Sīhattaṃ varamaṇābhi neva sakkesu gaṇhesu brahmamāraṃ tayaggaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parisāvanto paṭhaviṃ sabbaso, taṃ taṃ namassāmi parisāvantaṃ paṭhaviṃ sabbasaṃ, tejā kotā upakaremuṃ divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanaṃ. Apetayañcakkhumā ekarājā parisāvanto paṭhaviṃ sabbaso, taṃ taṃ namassāmi parisāvantaṃ paṭhaviṃ sabbasaṃ, tejā kotā upakaremuṃ rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parikkaraṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci devānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa saraṇaṃ padaṃ, abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tāsā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yavā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanāparittāpeñña nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamarussaṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ, mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ seyyaṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamittho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramithamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhāsu ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Sabbāsīvisassa dīnaṃ dibbamantaṃ kataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissaraṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbaṃ sopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyappatehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ tathāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ pādako hīsi mā maṃ hīsi dvipādako, mā maṃ catuppado hīsi mā maṃ hīsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe hi bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇaṃ vantāni sirīsapāni, vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhatuttā niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ္တိယတော်မြတ်ကြီး ပုရိသံ ဗောဓိသမရေ နိဗ္ဗာတံ မေတ္တာတော် နိယံ ယထာသံဝိတရကံ မဟာသတ္တဝဋ္ဌံ ဆင်းရဲသံ ဝရမန္တပိ နေဝ သက္ကေသု ဂာနိတု ဗြဟ္မမာနံ တိယဂတံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ ဥဒိတေ စက္ခုမ ဧကရာဇံ ပရိသဝန္တော ပဌဝီ သဗ္ဗသော တန္တံ နမဿာမိ ပရိသဝန္တံ ပဌဝီ သဗ္ဗသံ တေဇာ ဂုတ္တဝါရေမု ဒိဝသံ ယေ ဗြဟ္မဏာ ဝဒဂု သဗ္ဗဓမ္မေ တေ မေ နမော တေစ မံ ပလာယန္တု နမန္တု ဗုဒ္ဓါနံ နမန္တု ဗောဓိယါ နမော ဝိမုတ္တာနံ နမော ဝိမုတ္တိယါ ဣမံသော ပရိတ္တံ ကတွာ မောရေ စရတိ ဧသနံ အဘိတေ စက္ခုမ ဧကရာဇံ ပရိသဝန္တော ပဌဝီ သဗ္ဗသော တန္တံ နမဿာမိ ပရိသဝန္တံ ပဌဝီ သဗ္ဗသံ တေဇာ ဂုတ္တဝိဟာရေမု ရတိံ ယေ ဗြဟ္မဏာ ဝဒဂု သဗ္ဗဓမ္မေ တေ မေ နမော တေစ မံ ပလာယန္တု နမန္တု ဗုဒ္ဓါနံ နမန္တု ဗောဓိယါ နမော ဝိမုတ္တာနံ နမော ဝိမုတ္တိယါ ဣမံသော ပရိက္ခရံ ကတွာ မောရေ ဝသမကပ္ပရိ မေတ္တာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ သာဓု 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 မေတ္တာသုတ် ပရိတ္တိယတော်မြတ်ကြီး ယဿာနုဘၣ်ဝတော ရက္ခာ နေဝ ဒဒ္ဒတိ ဘိသနံ ယညိစေဝ နုရုဇ္ဇန္တော ရတ္တိဒိဝ မတ္တနေတော သုခံ သုပတိ သုတ္ထို စ ပါပံ ကဉ္စိ န ပဿတိ ဧဝမဒိဂုဏူပေတံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ ကရဏီယမတ္တဥဿရေဏ ယဿ သန္တံ ပဒံ အဘိသမစ္စ သဂ္ဂော ဥဇု စ သုဥဇု စ သုဝစော စ သမုဒ္ဒော အနတိမာနီ သန္တုဋ္ဌကော စ သုဗရော စ အပကိဉ္စော စ သလ္လဟောက ဟောတိ သန္တိန္ဒြိယော စ နိပါကော စ အပဂပ္ဗော ကုလေត្ဝါ နာနုဂိဋ္ဌော န စ ဂုဋ္ဌမဿရေ ကိဉ္စိ ယေန ဝိညူ ပရေ ဥပဥရယုံ သုခိနော ဝါ ခေမိနော ဟောန္တု သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတ္တာ ယေ ကေစိ ပဏ ဝရန္တိ သတ္တဝါ ထာဝရဝန္တာဝသေသ ထိဏာ ဝါ ဧဝ မဟန္တာ မဇ္ဈိမရၢသကာ အနုဂ္ဂတူလါ တိဋ္ဌာ ဝါ ယေ ဝ အတိဋ္ဌာ ယေ ဝ ဒုယေ ဝသန္တိ အဝိဒုယေ ဘူတံ ဝါ သဗ္ဗဝေဒိ ဝါ သဗ္ဗသတ္တာ ဘဝန္တု သုခိတ္တာ န ပရော ပရံ နိက္ကုပ္ပေထ နာတိမညတ ကဒါစိ န ကိဉ္စိ ဗျာယောဇန ပရိတ္တာ သေည နေညံ မညဿ ဒုက္ခမိစ္ဆေယ မာတာ ယထာ နိယံ ပုတ္တံမရုဿ ဧကံပုတ္တမနုရက္ခေ ဧဝံပိ သဗ္ဗဘူတေသု မာနသမ္ဝရေ အပရိမာဏံ မေတ္တိဉ္စ သဗ္ဗလောကဿမိ မာနသမ္ဝရေ အပရိမာဏံ ဥဒ္ဓန္တောစ တရိယဉ္စ အသဗ္ဗတံ အဝေယမသဗ္ဗတံ တိဋ္ဌံ စေယံ နိသိဏော ဝါ သာယာနော ယာဝ တဿ ဝိရာမိတော ဧတံ သတိ နိဋ္ဌေယ ဗြဟ္မမေတံ ဝိဟာရမိတမဟု တိရစ္ဆာနုမဂ္ဂမ သီလဝါ ဒဿနေန သမ္ပန္နော ကာမေသု ဝိနယ ဂေရံ န ဟိ ဇာတု ဂဗ္ဗသေယ ပုနရေတိ မေတ္တာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ ဂဏ္ဍသုတ် ပရိတ္တယတော်မြတ်ကြီး သဗ္ဗာတိဝိသဉ္စာ ဒိဏံ ဒိဗ္ဗမန္တံ ကလံ ဝိယ ယံ နသေမိ ဝိသံ ဂေါရံ သိသေသာမိ ပရိတ္တရံ အာနကေတမိ သဗ္ဗဒါ သဗ္ဗဒါ သဗ္ဗပ္ပာဏိနံ သဗ္ဗဟသောပိ နိဝါရေတိ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ ဝိရူပ္ပကေဟိ မေ မတံ မတံ ဣယပတေဟိ မေ သဗ္ဗဗုတ္တေဟိ မေ မတံ မတံ တထာဂေါတမကေဟိ စ အပ္ပါဒကေဟိ မေ မတံ မတံ ဒွိပ္ပါဒကေဟိ မေ စတုပ္ပတေဟိ မေ မတံ မတံ ဘဟုပ္ပတေဟိ မေ မာမံ ပါဒကော ဟိသိ မာမံ ဟိသိ ဒွိပ္ပါဒကော မာမံ စတုပ္ပတော ဟိသိ မာမံ ဟိသိ ဘဟုပ္ပတော Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe hi bhadrā nibbasantu mā keci bhavamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇaṃ vantāni sirīsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhatuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Pharittaṃ bodhisamāre nibbattaṃ morarodiyaññatā saṃvihitānakaṃ mahāsattaṃ vanisserā. Sīhasaṃ varamaṇāpi neva saggesu gaṇhetu brahmamānanti aggaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittāvanto paṭhaviṃ sabbaso taṃ taṃ namassāmi parittāvantaṃ paṭhaviṃ sabbasaṃ tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanaṃ. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittāvanto paṭhaviṃ sabbaso taṃ taṃ namassāmi parittāvantaṃ paṭhaviṃ sabbasaṃ tejā guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parikkaraṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.